Haino hai BJP party yakarwi Tipra Mothani bana romlaimani haino hai koktwma kasawi phaiphikha. Abo jaga thai wngkha Halhale Asrambari area ni lukurok. O lukurokno lamsogwi naharkha MDC borom gwnang Prasmit Debbarma. Joining khainai lukurokni koktwi nirok khwnai naidi borok tamo sakha. Thang, tini bono chini thansa ni mani Tipra Motha o khabar khubui lamsogo. Jora kwdwkma bo tamo khlainai khlaiya, amo hai khe pala maya wng tongkha. Bo thaisingo sakha je BJP hai bodol khai tongphano, bo bubagrano hamjakmani bisingtwi bo chini Tipra Mothano bising bisingo chubaui tongo. Hwnkhe aboni bagwi hwnkhe tini khe ekdom sak baithang, phang phang khaino chini Tipra Motha o phai hambaikha, BJP hai party no yakarwi. Karon phainani bo dorkar tongo. Chini mo Tiprasarokni je naharmung, je Tiprasarokni odhikar, o odhikar no chwng je ancholik dol khainai, borokno phang phang khai khorang tisai mano, borokno sanwi mano. National Party hai jaga rogo tongwi, BJP hai party o tongwi, dophani bagwi kaisa kok thaisa sawi maya. Tamni bagwi hwnkhe dophano hamjagwi, dophani bagwi samung khainani hwnkhe ba, tamni bagwi BJP bodol hai tongnai hinwi, bo tini baithang yakarwi, bo tini chini Tipra Motha bodolo phaisa phaikha. Aboni bagwi chini Durai Samraini joto chini Tipra Motha khainai tei bubagrani mari thansani mari tongnaino chwng borokno khabai khubui lamsogo, nukha na norok bwswk borok kwbangma chwng tini bono lamsogo. Hwnkhe abono sanani muchungo, bwskangni o talo chini village committee chongmari wngnani thangwi tongo. Chini entire Tripura o 587 village committee tongo. Ang kha khaio hai se 587 ni bisingo 587 no Tipra Motha rok kwplai wngnai. Tei kubuni bodol no kaisa village committee phano chwng naharnani riya. Chwng abo bai kheno a digino naharwi samung khai tongo. Bwskangni talo election wngkhe chwng phunugwi rinai Tipra Motha bodol 587 ni bisingo 587 no kwplai wngkha, chwng abo phunuk rinai chini thansani mari, marini bisingtwi tei chini bubagrani twi dulmani bisingtwi. Hambai. Ang hwnkhe to BJP khlaimani 2014 ni simi khlaio. 2014 ni simi khlaiwi, tarpore 2018 o hwnkhe BJP government bo tubukha, aboni yagulo turuk turuk khai samung chengkha, phiyaba samung chengmani yagulo ano daityo bo rijakha, phiyaba aboni bisingo bo kwtal kwtal kubuni party ni borok rok yakarwi phaio, phaimani yagulo amo haino chwng kwcham tongnai rokno borok turuk turuk nornani chengkha. Hwnkhe aphuru ni simi no chwngbo, tamo hwnani bwkha belai no kosto wngkha, tamoni khe je jaga o chwng poila tongnai ba. Hwnkhe aboni pore hwnkha hwnkhe turuk turuk amo haino hwnkhe pwlai ang BJP o tong phano, je somoi chini lai thangnai 5 bosor chini MDC chini Ananto sir jokhon tongphuru, aphuru phano ang BJP ni hwn phano ADC ni bagwi ang bisingtwi khlaiwi chini mothani bai ang kwrwngwi samung tangwi tongo. Hwnkhe hai phano takrai ADC o bang swkang joining khlainai hinwi ang chongwi tongmani. Phiyaba aboni yagulo borok teisa ano koikha, ang bai maraikha. Hwnkhe thik ase, ang teisa nai naigrano hinwi ang kha bising bising saichungno chongwi tongkha. Phiyaba haino hai election lai thangmani moment ni pore hwnkhe omo haino omo hai wngwi tongo. Hwnkhe aboni pore hwnkhe ang kha bai khuk bai khe mane bwkhano kwrak khe bwchakha, tabuk hwnkhe le ang tei oro tongliya. Tamni hwnkhe bubagrani je naharmung, je bubagrani samung tangmung, bini bebak wngkano ang hamjagwi, tei omo hai kheno ang tongnai, tei omo hai kheno je o swngcharo tongsak eba khe ba joto din ani phan tongsak, bubagrani samungno tangwi thangnani bagwi ang tini haino hai bubagrano naharwi ang tini Tipra Motha o phaisok pai. Hambai. Bwswk voter twi phaikha tini? Voter hwnkhe to ani nok ni voter tongo, chini nogo kaitham. Tei omo hai khlaiwi ani bising bwsang to tongo no, abo huijak hai no. Hwnkhe tini kaisa borok phaina tongo, bo sok pailiya, chini oro thwilai thana wngwi tongo ba, bo sok pai manliya. Phiyaba tongo ani, omo hai no tamni hwnkhe ang to kwcham party khai phaima ba. Hwnkhe baksa hwnkhe chini borok rok abono kirijago. Omo hai jaga thang hwnkhe ang omo hai de manya wngno. Hwnkhe employ khlainani nogo hwnkhe bo je jaga chakri khlai tongmani, o jagani transfer khlaijaknani kirijaknai kwbangma podre pod tongo. Phiyaba bo bwskangni chini panchayat election o hwnkha hwnkhe bo bebak joto o voter rok vote manbaina abo chwng kha khlai. Hambai. Nini mung khai? Ani bumung hwnkha hwnkhe Prashanto Debbarma. Swkango kuno podo tongmani da BJP? Swkango hwnkha hwnkhe ang mondoro samung tangwi tongmani, hinkhe aboni pore vote o bo ano general secretary rijak. Aboni pore hinkhe change khlaite khlaite khlaimangno tabuk ex no hwnma hwnkha ta. Haiphano ang o daityo rokno kuno gurutto riya. Je jaga o je samungni daityo barja rijago, o samungni mote je samung tangwi maya khe, amo hai samungni pod manwi ba tamo lab ba? Mungsa bo ya. Hambai aswk.